Morning Zinagwa, ndiye kakwikireti. Akuti zagwa pa Easter Sunday ku America uko akuti kumpingo wina wake tinake New Generation Church. Kumeneko kunali a youth pastor dzina lawo a Denzel Branch. Youth pastor yo anali ndi mkazi wake ndi ana atatu. Nde olalikira pamenepo komanso kunali ma pastors ena akulu pa mpingo kwe. Nde a youth pastor anapeza kuti banja lawo silimayenda bwino. Iwo madabodi kuti chikuvuta nchani ndi mkazi yoweti. Anthu mpingo mukwauza onena kuti mkazi wanu apanga chibwezi mu mpingo momwe koma samadziwa kuti chibwezi yapanga ndi ndani. Nde anapeza kuti adampanga confront mkaziyo amavutana mkazi anangopita kupanga divorce. Mpaka nade anthu divorce kukhala finalized mu November 2023 anapanga divorce. Anapanga divorce November 2023. Kenako mpamene abusa Denzel akuzazindikira unena kuti munthu amene akazawa amapanga naye chiti anali mgulu la anthu a praise team amene ali mwananso wa elder pastor apa chalichipo oyimba madramu oyimba magitala mu praise team. Iyeyo koma anthu apanga kale divorce pa Easter Sunday apita church tsiku limenelo olalikira anali Pastor Denzel. And Pastor Denzel alalikira ex-wife anali mchechi momwemo pepani mwana akuimba. Ex-wife anali mu mpingo momwemo tsiku limenelo achena. Pastor Denzel azaone akupeza kunena kuti ujaso wa praise team uja naiso achena koma wavala zomachana ndi ex-wife ake aja. A youth pastor Denzel amaliza kulalikira service yatha basa akazawa wo acha akunyamuka akutengana ndi oyimba aja amu praise team uchi dzina lake akuti Bell akutengana ndi Bell ayamba kujambula ma selfie pamene pacha kuchaichi komweko iwo aja kuganizira kupanda ulemu kwake kumene koko mozira panga choncho iwo acha kumulondola ndani kumulondola mamuna uja Bell mpaka apa ndikumuthira makofi. Bell uja ali mundithira ine makofi kuti chani Bell kutuluka nkali moto akutopeza kuti watuluka ndi mfuti eti basi kwaombera atu apasta wamuombera Pastor Denzel uja ende ali Pastor Denzel anaweza zaka 31 pamene Bell uyo wa praise team uyo anali zaka 30 so nazibambo yaphana chifukwa cha mzimayo pamene wakafusidwa mafunso ku polisi Bell unena kuti iye anayamba kuzemberana ndi akazi a Pastor Derek kalekale. Ndawapha Pastor Derek pa Easter Sunday atangomaliza kulalikira atapsha mtima kukamwaza munthu makofi aomberedwa nazo. Funso nkukhala nena kuti mfuti ukapezeka bwanji kuchalichi. Komanso akaziwo iyeyo osapeza chalichi china bwanji ngati amuna akonda abusa banja latha iwe nkuyambanso kufuna kuziyenda ndi mamembala pomwepo mpaka na maserofi muchalichi momwemo zinthu zake zovuta uzimvetsa koma ziwezo ndezagwa kutiko wa America pa Easter Sunday after ulaligi. Imagine nkhani yomvetsa isoni nangofuna kuchita share mukhale ndi madzulo abwino.